puerta, no abre la puerta. Ven. No. Amigos. Boludo, está lloviendo encima, amigo. Hay una persona afuera de la casa, encapuchada. No sé si es el... ¿Entendés que está lloviendo? O sea, tiene ganas de romper las pelotas. Sigue No tocando cae, timbre. Y llueve, y está feo el día, ¿no? Es imposible. ¿Qué hacemos, la madre? ¿Y si salimos? No hay forma de abrir la puerta. ¡Timbre, loco! ¿Qué quiere este tipo, amigo? Vení. Vamos a fijar las cámaras. Yo me da bronca, amigo.